Motsoaledi uthi ukususela ngoJanuwari ka-2022 isebe lakhe libhangise imitshato eyi-553 yobuqhophololo. Umphathiswa uthi bakwamisele ukungenelela ukuze banciphise le mitshato yobuqhophololo. Iqela le-IFP lithi nakuba likwamkela ukukungenelela likholelwa ukuba la manani awabonisi le nto kanye yenzekayo. We don't even believe it's the tip of the iceberg. It is our view that this department continues to be plagued by systematic corruption. Many syndicates are in operation, and these syndicates are able to register fake marriages with the department, while some are able to work with Home Affairs officials to issue fake IDs, passports, and other South African documents. Kusenjalo umbutho ojongene neentsapho nemitshato eMzantsi Afrika osentshona koloni uthi zange ukhe uthethe nabantu abasemitshatweni yobuqhophololo. Lo mbutho uthi izinto othetha ngazo kakhulu zimalunga nendlela yokuziphatha. Ucebisa ukuba abantu abalungiselela ukutshata bathethe phandle kwenziwe izigqibo abantu benolwazi. It needs to be very honest, open and transparent communication, so that if such a situation comes out where a man has a double life and he has a family living elsewhere and he is married, that at least when the wife finds out, or if he tells the wife, that at least she knows what she can do about the situation and she can make a choice about whether to carry on with the marriage or not. Isebe lithi ukuba baselula abatshatayo kufuneka imvume kubazali bobabini, umntu ojonge abantwana, umkomishinala ojongene nentlalo kahle kunye nejaji. Laleka ngelithi umtshato phakathi kwabo baselula ababini kufuneka imvume yomphathiswa wemicimbi yekhaya. Ndingulula Mamatya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.